Assalamualaikum. Malaras. Malaras, ini Bobby. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man. Ted, Bro. Wih. Apa yang bisa gue bantu? Aduh. Kenapa? Ini, Mak. Bang Ojak minta dibikinin mie, tapi mie-nya udah habis. Kalau habis ya lu beliin dong. Makasih, Bang. Ya. Bang, tunggu sebentar. Pintu ini macet kali kubuka. Bisa kau bantu, Bang? Ini gampang. Lah, kok mudah kali kau buka pintunya? Aku tadi susah, Bang. Ya kau bertanya saja sama pintu kau. Gimana, Bang? Macem-macem. Bu, beli mie. Berapa? Satu. Satu aja? Iya, satu aja. Nggak kurang beli mie satu? Bu, saya mau beli mie satu, nggak pakai ditanya-tanya. Ya, maaf, saya nggak nanya lagi. Tumben, nyantai. Nyantai apaan? Baru kelar goreng. Lu mau ngopi, Pur? Pak Haji, kalau saya kesini, udah duduk di sini, ya masa saya mau main biliar? Saya mau ngopi. Iya. Lu jangan marah begitu apa? Saya gak marah, Pak Haji. Lu jadi pesan kopi kagak? Bikinin aja, Pak Haji Sodik. Iya, Purnomo. Assalamualaikum. Salam. Ada mie-nya? Ada. Nih. Lu cuma beli satu. Ya kan yang mau makan mie abang doang. Ya kalau lu sama mama mau makan mie lagi gimana? Beli lagi deket ini. Emang lu gak capek bolak-balik? Ya kalau capek tinggal nyuruh abang. Bang Kasman. Neng. Maaf, Bang. Ini nggak bisa lama-lama. Nggak apa-apa, Neng. Abang juga masih mau ke rumahnya si Indro, bantuin dia pindahan. Abang mau ngomong apa? Abang cuma mau ngomong kalau abang udah punya ongkos buat kita ke Semarang. Bener, Bang? Bener. Jadi gimana? Ya abang tinggal tunggu Neng. Kapan Neng mau minta izin ke majikan buat pulang kampung? Belum tahu, Bang. Keren nggak? Ya keren juga, tapi belinya pakai uang panas. Uang panas gimana? Pur, kamu beli helm itu pakai uang orang, Pur. Itu namanya kamu ngambil rezeki orang. Ojek, Mas. Sama saya aja, Bang. Pur, jatah saya tuh. Ya udah lu ambil. Gue nggak suka ngambil rezeki orang. Bob, sini dah. Mau kemana lu? Mau ke rumah temen, Kong. Ngapain? Balikin buku. Lama kagak? Bentar doang. Sekalian ya, beliin lauk. Uangnya? Bang, kalau mau pulang kampung, enaknya sebelum puasa. Iya, Neng. Biar pas puasa, kita bisa di sini. Iya juga. Enaknya kapan ya, Bang? Tini izin sama majikan. Abang nggak tahu, Neng. Tini bingung, Bang. Bingung kenapa? Tini bingung. Dikasih izin pulang nggak ya sama majikan? Abang nggak tahu, Neng. Abang nggak tahu mulu jawabannya. Abang emang nggak tahu. Kan abang bukan majikan Neng. Mas Pur, beli helm di mana? Emang kenapa? Gue mau punya helm bagus. Tadi kan lu udah gue kasih helm gue. Iya, tapi kapan-kapan gue mau punya helm baru. Mot, lu buat apaan beli helm baru? Lu motor aja nggak punya. Lu mau jalan kaki pakai helm? Assalamualaikum, Mbak Laras. Waalaikumsalam. Aduh. Ya ampun, Bobby, maaf. Nggak apa-apa. Bulu sikat ini tuh bakalan tumbuh bakteri yang bisa sebabin radang gusi. Terus kalau kelamaan nggak diganti juga nanti daya sikat giginya bakalan menurun. Oh gitu. Nah, tapi Mbak Laras udah makan belum? Udah. Ya, kirain belum. Kenapa? Kamu mau makan? Iya. Ya udah makan dulu, Ki. Wah, ntar aja. Bobby, kalau lapar itu kamu harus langsung makan. Kalau enggak nanti lambung kamu sakit loh, perih, nggak enak tahu rasanya. Ya udah deh, Bobby makan dulu ya. Neng minta izin dulu aja sama majikan Neng. Iya. Ntar kalau udah kasih tau abang ya. Iya. Man, jadi ke rumah Indro kagak? Jadi, Det. Tungguin gue sebentar ya. Tini pulang dulu ya, Bang. Iya, Neng. Jangan lupa, kalau udah ngomong kasih tau abang ya. Iya, Bang. Bur, cang pulang. Siang ini panas banget ya. Semua orang juga tahu kalau siang itu panas, kalau malam itu dingin. Saya haus, Pur. Ya lu kalau haus jangan ngomong gue lah, Tis. Terus saya harus ngomong sama siapa tuh, Pur? Masa sama Cimot? Mendingan sama kamu yang ada di depan saya. Mendingan lu ke warung, beli air, kasih es. Pasti haus lu langsung hilang. Berangkat. Assalamualaikum. Mbak Laras. Mbak Laras, ini Bobby. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man. Dad, Bro. Wih. Apa yang bisa gue bantu? Waduh, gak usah, Det. Udah rapi semua kok. Telat dong gua. Gak apa-apa. Waduh, duduk di mana, Det? Masih berantakan nih. Ini Pak minumannya, Pak. Makasih ya, Bu. Man, Det, kenalkan, ini istri saya. Kasman. Dedi. Saya Wahyuni. Wah, Dro. Sirup tuh. Bukan sirup, itu air jeruk. Jeruk peres? Iya. Bikin sendiri? Lah iya. Kalau bikinan sendiri, pasti enak tuh. Dro,